Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum pour l'émission, la cinquième émission, mazalni في le même thème de l'évolution de la tactique. Mais avant d'entamer, je voulais remercier plusieurs d'entre vous. J'ai reçu pas mal de messages, أغلبية en privé. يمكنكم تديروا même علانية vos suggestions, même s'il y a des critiques, مرحبا ما كاين حتى مشكل. بغيت نعاود نذكر le but ديال ma chaîne YouTube, c'est juste partager. Partager ma passion au foot avec vous. نهضروا في n'importe quel sujet. الحاجة اللي تنعرفها غادي نحاول نهضر فيها. Il n'y a pas une vérité absolue, mais le débat ou النقاش مع certains d'entre vous غادي يكون مفيد ليا ومفيد ليكم ومفيد لكل شيء. Donc n'hésitez pas à me contacter, à me parler, il y a pas de souci pour ça. Donc غنكمل. هضرت البارح على رينوس ميتشيل avec le football total. Le football total, les قلت, c'est la permutation des joueurs ou la عبارة أسهل. Tout le monde défend, tout le monde attaque et tout le monde. Donc تنعطي كرة تنطلع نقدر نماركي أنا comme défenseur, أنا comme attaquant نكلي نرجع ونساعد لا défense ديالي. Donc هاد العشوائية ولا هاد لو ميلانج كان خصو يتوظف, كان خصو يدار d'une façon très très structurée. Donc, si moi je pars appuyer l'attaque, il fallait que quelqu'un fasse le soutien, etc. Ça, c'est des détails qu'on pourrait rentrer, Inch'Allah, bientôt, je vais parler pour le thème, les systèmes de jeu et les différentes animations. Donc هضرت على رينوس ميتشيل, مي انا بالنسبه ليا في هذاك لو مومون, في هذيك الحقبه ديال رينوس ميتشيل اللي دا beaucoup de titres où il a eu beaucoup de succès, où c'était agréable de voir jouer l'équipe de Hollande ou l'équipe d'Ajax ou l'équipe de Barcelone في الوقيته ديالو. كان واحد un autre entraîneur اللي انا à mon avis حتى هو il a il a contribué pour changer le football moderne ou le football mondial. المدرب سنهضر عليه هو Ernest Happel, l'Autrichien. Ernest Happel, c'est un ancien joueur. Il était défenseur مع l'équipe ديال l'Autriche, النمسا, ولعب لا كوب دو موند 54 ولعب لا كوب دو موند 58 و 54 لعبوا الدومي فينال ولوتريش تكلاسات تروازيام. C'était un très bon défenseur, à l'époque il était reconnu comme défenseur, mais il s'est converti comme plusieurs d'entre eux, les joueurs qui deviennent des entraîneurs. Donc Ernest Appel شد درب في عدة بطولات في الألمان, درب مع هامبور, درب في بلجيكا كلوب دو بروج ستاندار دو ليج, ودرب فاينورد دو روتردام. فاينورد دو روتردام نيامات اللي كانت أجاكس دوميني لو موند, أجاكس elle aussi دوميني لو موند باسكو تسولوستين وصلت النهائي أجاكس 70, فاينورد اللي دات لا كوب دي كلوب شامبيون, هي اللي دات الشامبيونات devant الشامبيونات هولندي devant l'Ajax. Donc كانت واحد لا كونكورونس انتر ارنست ابل ورينوس ميتشيل اللي دفعات كرة القدم تطور بشكل كبير في السبعينات, من بعد انا في نظري مع الستينات اللي ما كانش فريمون واحد التطور. واخا كنت جو ريبيت بان في الستينات تخلق لو 4 4 2, تخلق لو 4 3 3, مي في السبعينات سي فريمون سي دو بيرسون كي ont changé la façon. Je reviens. Alors, Renus Mitchell, quand il a le 4-3-3, mais c'était le football total, parce qu'il c'est un attaquant, ou le jeu plaisant essayer d'aller marquer des buts. Ernest Appel, défenseur de profession en tant que tel, mais comme Modrib, quand il a le 4-4-2, ou le 4-3-3, mais quand il a le 4-4-2. Ernest Appel, pourquoi je le cite comme quelqu'un qui a révolutionné le foot? Parce que c'est le premier, وخاصة مع الكلوب دو بروج بين ال 75 و 78 في الشامبيونا بلج. ما تشوفوش لو شامبيونا بلج دابا حاليا بانه يفي ميم با بارتي دي 5 او دي 10 meilleurs شامبيونا au monde, mais في السبعينات وفي الثمانينات كان الشامبيونا بلج قوي بزاف. كان عنده فرق, اندرليكت اللي كلشي تعرفها دات بطولات أوروبية, ستاندار دو ليج وكلوب دو بروج.
كلوب دو بروج ملي كان مع من 75 ل 78 داو الشامبيونات 3 فوا داو لي كوب دو بلجيك ودو فينال دو كوب اون كوب دي كوب خسروها ضد ليفربول وأون كوب دي كلوب شامبيون خسروها مع ليفربول يعني كانوا قويين بزاف. Le changement qu'il y a eu, comment il a pu bouleverser, à mon avis, le Korat al-Qadam, c'est Ernest Happel, c'est le précurseur de l'hors-jeu. اللي تنعرفوا دابا l'hors-jeu مسألة عادية كلشي تيلعبوا d'une façon très pointue ولا tous les défenseurs comprennent comment jouer le hors-jeu تنطلع الاخر تيطلع تنبقى في لا ميم لين ولا في الوقيته اللي كان هو كانوا يلعبوا avec un libéro que soit le 4-4-2 ou le 4-3-3 les quatre défenseurs كان un défenseur en arrière droit en arrière gauche un stopper et un libéro le libéro ça veut dire libre كان تيدير لا كوفرتور على لي تروا و en même temps كان يقدر يطلع يعاون لاطاك خلق لورجو ولا ماشي خلق لورجو مي وضب لورجو لصالح الفرقه ديالو d'une façon très efficace. C'est le premier entraîneur leader d'une facilité. Ces joueurs le faisaient avec une facilité comme pas possible. L'enjeu, dès que tu as quand ils dépassaient la ligne médiane, les défenseurs automatiquement quand ils يطلعوا tu توصلوا حتى للنص ديال التيران اللي كنا تنشوفوا دابا مسألة عادية تطلعوا حتى للنص ديال التيران. في الوقيته اللي شحال هادي في السبعينات كان لاطاكون مازال الا كان تي اتاكي راه تيدير لي فور وتيجري وتيدريبلي وتيحاول يخلق شي حاجه بور ماركي ان بوت ولا بور دوني اون باس دو بوت مي ديفونسيفمون ما كان تيدير والو ديفونسيفمون كانت شويه ترجع بشويه عليه ولا بعض المرات تيتمشى كثير من ديال لي زاتاكون كانوا تيتمشاو فما بالك الا كان تقريبا في لا سيرفاس دو ريباراسيون ادفيرس والفرقه كلها طلعت للنص ديال التيران خصو يرجع وباش يرجع خصو يدير لي فور وداك لي فور بالنسبه ليه صعيب دونك كانوا هلكوا الفراقي بزاف حتى من بعد عاد ولا بان لاتاكون تاع هو خصو يرجع يديفوندي ميزا با يديفوندي خصو يرجع حتى لاني ميديان بور redemander le ballon que ce soit en profondeur ou là qui pour décrocher. Donc Ernest Happel à mon avis, c'est une personne qui a changé le monde ou qui a bouleversé le monde avec sa façon de jouer, les jeu, les dabam مسألة عادية أي défenseur تعرف يلعبها بشكل naturel on va dire. شكرا وإن شاء الله بارك الله فيكم. قدرت على رينوسميت شان إرنست أبل في نفس الحقبة يعني في أواخر الستينات السبعينات وحتى الثمانينات. C'est des personnes qui, à mon avis, ont changé le Korat al-Qadam العالمية. شكرا et on se revoit demain.